ndimwe henyu mwaichirya kurya ingatei muchaputika pakisimusi panapa, kukorora nokufema, kutokanganwa kuiyarwa adzukuru angu kuti iya new year peyani yoni muchade kutambazve, muchade kujabula, ndiyo inodo kutoryiwa manje ngekuti antu muchamboite maawara akati rebei akatatamuka mwakagarire gore, kube mwapedza paya zvokurya kisimusi ne mwakaita nekurasha, mweichirasha-rasha. Yei, ndambati ndimbozvireketa ndikati hera akiti, ubhuye kuti zvinezvi kune vatori neunini nemabhipi akati nenga akapakama kukwira, kuti kwakuchidini manje. Zviro zvinoitwa antu asingafungi, asingashandisi apa paunini, musoro ngarishande. Muntu ite zviro weishandise pfungwa. Anditi shandise pfungwa ngadzishande. Anditi mwaona. Eya, ngokuti new year yona gore dzva rineri ndo rinenge ritori nemushando runodo kutonini, runodo kutogadzirirwa maningi rona rineri. Hatisi kuti pikisimusi aizi kukosha, asi tinobhuye kuti pawonini pakuite busy kwevantu inew year gore dzva. Ndo panodo kutomwiwe, panodo kubiwe onini, kubikwe zvikeke. Dai ndiri kanyi kuti ndiri muwenera mujoza mujoni mazwana, ndiri kanyi ndotonini ndakatosiya ndanyike chimera changu chonini chekubike zvikeke. Vantu vanotondifunga paya kanyiyo kona kumabuya kwedu. Eya, wobike chikeke chako kana kutobika riri onini 7 day yaya onini 7 days remazuwa maonini. Wazviona vantu vochinangaiwa vechichimwa vechichikocha azvina ndaa. Hino kuti mwakati mwakapedza zveshe munoryei, munokochei, kuti mwakapedze kukocha mwechichikocha yona kisimusini. Eya, mwotoiyarwa kuti onini gore dzva riri kuuya. Apa onini ndi January unohoni, mafizi evana anodiwa. Zviro zvakona ere zvakakonza babangu dzewe ndikandochega ndingatoremba. Mamwe unombocheke ntambo paya ikatei kugarika, ndikati chakadai ere kutore zanda kuite ntekwe inozwi ndaramo. Eya, mushando imweni yaMwari idenderekete. Yei, gunya remene, chiketi chembuya yeshe mwiri. Eoni inenge yadzionere manje mpingo yedede. Zveshe zvine zvichadarika, zvachidarika yadzionere mpingo yedede manje. Yakwaiyonini ya inobhiwa ya muntu kwakutozvionera ega, chiyungu chakona handichachizivi. Zvakakonza idikatika rimene. Kuchere mvura ngemutani. Zvakakonza eya, ndinomboita zvangu je nemweya unina dzukuru rangu, kuita je zvangu nemukusheka. Ndochiziye kuti zviro zvenyu zvakarongeka. Inini adzukuru rangu akangwara haazi kupata. Ndotoziye kuti adzukuru rangu anoronge zviro zvavo kutanga wanyore pashi. Kuti zviro zvangu ndode kudai. Zviro zvangu zvekuchikora zvevana ngeizvi. Zvekuti tichazorya ngeizvi. Zvetichazorya zveshe zvadarika hatisati tahore mari dzedu kwetinoshanda. Ngeizvi zvirapa izvi. Anditi mwazviona. Yei. naMwari ndingapika. Ibosongwa. Zvototi nemikuhlani, titori nemikuhlani wozvedu yetinayo. Munozwe yoni rangu rine rakadai panapa ya musati ya mbuya unomboite mareketere mbuya apati ya ndinozwe mbuya apati radio 2 ndiri paJoza mazwana ya ndinopota ndeyaraidza ndeireketa nevantu adzukuru angu. Handiti mwazvona. Munodakara henyu ere kweshe kwemuriyo. Ndiri mukunda zvedziya, ndiri mudzukuru zvewengara. Musaiyarwa pona apapo. Vantu vasingapereri kunge mashoko. Taka kuri kureketa.